Usuario di 24ora.com, nos ta na All to Car un bia mas pa trece modelo di auto nobo, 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 nobo. Y nos tin Gilbert kende ta bay conta nos kico tin pa. Correcto. Atrobe All to Car ta sigui ta introduci vehiculonan nobo. Sa cu awe nos ta bay introduci e DFSK Glory 500. Esey ta e vehiculo aki cu nos ta sinta den actualmente awe. Bo por haya esaki na solamente 38.990. Kico e auto aki ta ofrece? Ta tur locual ta tecnologianan internacionalmente reconoci y tambe bo ta mira tambe cu ta 1.5 4 cilinder. Asina aki tambe nos ta bay mustra, nos mustra nos usuarionan cu e auto aki ta dilanti cu su motor horsepower cu tin y un modelo mas bunita paden y pafo, super comodo. Correcto, e horsepower ta 116 y tambe bo tin completamente e 147.5 Nm di torque. Tambe e un CVT y e two-wheel drive. E capacidad di 5 persona, di 5 persona por sinta den y tambe tin un sunroof, tambe tin sensor y tin un backup camera y ta 104 inch di distancia na locual ta parti di pia pa e persona por sinta comfortabel den auto. Tur locual ta tecnologianan avansa cu ta ofrece un di nan ta, entre otro, e Cabot Link y tambe bo tin locual cu ta parti di conexion pa cu parti di Bluetooth di celular cu tur cone cu tambe por haci tur locual ta parti di connection pa cu e airco di auto y tambe bo tin locual ta e infotainment cu ta completamente tin tanto apps nan cu bo por haci uso di dje pa locual ta e parti di vehiculo aki. Y espacio cu e auto aki ta duna ta un mini SUV nan completamente completamente grandi compara cu un mini SUV iPhone cu bo lo no haya na e tamaño aki. Y pesey nos lo kier introduci e DFSK aki, cu un Glory 500, un di top nan y ta awe. Awe nos ta introduci esaki cu ta na solamente 38.990 kinana na All to Car. Nos ta habri di dialuna pa diasabra, di locual ta 8 or y mey te 6 or y mey di atardi non-stop y trece tur bo documentonan y tambe lo bo por haya un di biaha un aprobacion di cualkier banco cu abo ta desea. Gilbert, e modelo di esaki ta? DFSK Glory 500. Esey ta locual nos ta introduci awe pa e prijs ganga cu bo ta haya na All to Car. Bon, y asina aki nos ta show otro modelo super bunita y nos tin pa mustra. Cua modelo esaki ta? Si, e modelo aki cu nos tambe ta nos ta e A5 Hybrid, e un plug-in, unda cu basicamente bo ta haya un range di electric pa mas o menos 90 pa 100 km, suficiente pa core henter luna riba e coriente so, pero tambe e tambe option pa asina tambe pa switch over pa gasolin. Of e por haci automatico pa bo. Mas bo auto cu ta super espacioso y tin espacio no solamente pa 5, pero tambe pa dos asiento mas patras, un total di 7 persona y tambe un capacidad di liters patras di espacio di bahul di 60 liter. Anto, den parti aki, mas bo ta e parti dilanti dashboard, bo tin bo speedometer di 7 inch di screen, tambe bo tin entertainment di just 2 inch y parti memey bo tin tur electronics nan pa CVT transmission cu ta automatic, bo por pone bo cup holder, bo tin bo glove compartment y tambe, again, e auto tambe cu 6 airbags, y tambe cu sunroof, y tambe cu moonroof y tambe mas importante aun, como cu tin airbags tambe, esey ta haci cu e auto ta hopi safe, pero at the same time, pa un famia di 5 of hasta 7. Anto, tin hopi espacio. Asina ta, nos ta warda pakico nan pa cu kier mas informacion, bo horario? Si, libremente bo por pasa di dialuna pa diasabra, di 8 or pa 6 or y mey. Libremente nos ta laga bo wak e auto sinta den, bo por start, bo por tambe tambe schedule bo test drive si bo desea. E auto aki, again, nos ta invita bo pa pasa pa no solamente pa wak esun cu mi colega a caba di mustra, cual ta Glory 500, pero tambe A5 plug-in hybrid aki, cu bo por haya pa un prijs di 53.990 cu e charger included. Pa asina tambe bo aprovecha di special aki, ya cu nos ta introduciendo e marca nobo aki DFSK na Aruba tambe. Ya nos ta warda aki na All to Car pa mas informacion di yega Gilbert tambe bay conta nos kico nan tin cu si nan kier. Busca un di autonan bunita nan. Corecto. Nos lo ke invita bo pa bin haci test drive tambe. Esey ta hopi importante. Bin kina nan test drive e auto, sinti e comfortabel cu e auto aki ta laga bo sinti. Y tambe un di e conan principal ta e garantia. Hopi lugar unda bo ta bay ke cu no importa e garantia lo ta un poco fastioso, awor kina nos ta hopi flexibel. Y tambe nos tin locual ta e garage. Nos ta haci servicionan kina ke una bes cu bo cumpra e vehiculo kinana, bo ta haña completamente tur locual nos ta ofrece, cu ta gewoonweg ganga y tambe bo tin tur locual ta e servicionan cu nos tin, partsnan, bo tin tambe e partinan den stocknan cu nos tin actualmente. Ke men nos tin cooperacion cu tur locual ta e banconan y pesey nos lo kier yuda bo y guia bo cu full e proceso kinan, bin cu bo ID, carta di trabou, bo dos ultimo payslip y tambe tur locual cu ta e parti di censo tambe y for di nana nos ta inicia cu locual ta e proceso cu banco pa. Asina ta nos ta warda bo pa mas informacion. Cualkier informacion yega pasobra nan t'ey pa yuda bo. Ta boso amigo servidor Eduardo Lorbe tras di camara Benny Lee. Nos ta e prome den noticia.